Kangthingparpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen. Amen. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, pini ke Jisu Christ sining kachedamthu arni kethelo. Lapen Jisu nangkerengthu abotor arjon angbong throksi ahemphu arni lo. Neli lasi nanglitum kadokave aphan ning arong parpik pen pini ilitum katalon katali a-arni kethe, Jisu sining kachedamthu a-arni kethe akardom nangchipilo, kardom. Hemphu Jisu Christ Olive anglong damlo. Hadak alangli asangho atum pen chingkilo, chethanlo, lapen chepadilo. Alangli kardom kachipi padu ahut asangho atum aphan hukum pilo, nanglitum pirthe adang damnon, neli birta keme than pachetaknon, lapen Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen baptisma pinon. Don atum, Hemphu Jisu Christ la kadokave alam ningjedet aphi, alangli amethang ajakong pen chirungphomlo, angsong anat arlubomlo, dambomlo, anke thevin thevan avedetlo. La kadokave alam ilitum aphan aphrangsi akaporhi, atheke ketoitang atum akam akitap angdengpi 1, angdengso 1 pen 11 along ethan phlirlo. Lapen aparta birta keme, atheke Matthew ketok ateng Hemphu abirta keme, angdengpi 28, angdengso 16 pen 20 an along ethan peklarthu pemelo. Lapen alam thihek pen mohet jong neli nanglitum aphan nangthanlo. Olive anglong along alangli sangho atum pen alangli chingkilo, hukum kimi pilo, chepadilo, lapen alangli ha sining damjuilo. Alangli sining damjuilo. Halaso ahut lasonsi kacheplang pusi la sangho atum akam akitap ketok abang, atheke Luke kangthir ilitum aphan nangkethan. Alangli kipudam lapulo. Sangho atum ke uphronglo. Atheke Jisu lapusi angsong anat dambomlo. Abang chirungbomlo. Udunbomlo, uphronglo. Uphronglo, uphronglo, lapusi do thingthanglo anke. Halaso ahut Arnam apherangke banghini atum vanglo. Lapen la sangho atum aphan pulo, chonghoisi nanglitum ke uphrongphranglo ma? Choklo, choklo. Nanglitum hem chedamnon, nanglitum keklem nangji akam cheklem dam pangchengnon. Atheke la non nanglitum kethekdun long abang, Jisu Christ sining kachedamjui abang mo vangthuji. Vangveksi vangji. Lasi nonke nanglitum uphrong ke chokchelo, nanglitum aphan nangkepeklem toi akam klem damnon. Jo lasonsi ilitum aphan ethan daklo. Laso ni alam along don atum, atheke aphrangsi akaporhi lapen birta kimi kaporhi laso ni along pen ilitum kelongdam alam ateng ilitum non la eson son ni alam chethan sinang. Hemphu Jisu Christ ahok lo. Alangli kithi pen nangrengthulo. Kithi pen nangrengthudet aphi jo phlikep ni phlikep anbak alangli pirthe dothulang. Laso ahut alangli asangho atum aphan aphong aphong cheklangthulo. Alanglitum aphan kethantang alam aning pachibidamthulo, aning pethelo, lapen lapuson le klemnon, lapuson le damnon pusi alangli alanglitum aphan pinkhatlo, pinlarlo, lapen Pitor aphan ta alangli kapangri kapangdon nangji ajakong pilo. Ne meresak atum aphan lana non, ne meresak atum aphan vi non pu alangli pulo. La kadokave akam klemdet aphi non alangli ha Po Arnam along chedamlo. Bonta laso akedam ke mohet jong pherangke atum kipu alam pen ilitum la ethe ning chibidamlonang. Alangli vangthuji. Vangthuji. Damjuilo, damjuilo. Sangho atum aphan hirjume pilo, pere phelenglo, jakong horang pilo, klemnon damnon hodei pu pudet pen alangli damjuilo, anke tata bye bye pu amat vangthuthe pin pu kali. Alangli vangthuji pu. Lasi halaso arni atheke alangli sining kachedam arni pen mo alangli kevangthuji ahut laso adak lo. Laso adak ko-an aningkan tong kedo pone, ili chininedetlo, bonta la-an aningkan arjon angbong ta ilitum birta keme than pachetak nangpo. Lalo alam abangke. Hemphu Jisu Christ jongsi damjuilo, damjuilo pu ason tangte pini arni ilitum alangliphan kroikre. Alangliphan ilitum chiki ke, atheke kedamtang jui abang, mo mo ta kevangthuthedetji abang pu aphan ke komatsi kachikipo ma? Chikikedetpo. Bonta nong lapu kali. Alangli ha sining pen pirthe tanglo, inut oso kong-er asonsi amahang nangtheklo. Alanglisi ilitum apap apun adai e-inghor pilo, thengparpan athak ithi pilo, kithi pen nangrengthulo, nonke alangli kevang adim. Atheke ha sining Po Arnam along chedamthulo. Bonta atomo lapu le kejutkok kali, alangli hadak pen dak pirthe non ephong vangthuji. Lapuson alam kedokok apotsi ilitum kadokave ta Hemphu Jisu Christ aphan ning kachethe lapen kekroi. Don atum, ilitum kroi pulo tangte, ilitum alangliphan inghon nangpo. Lapen inghon pulo tangte alangli hukum ateng ilitum klem nangpo, dam nangpo. Jo lasonlo. Olive anglong ke ingtui-o, halaso anglong along pensi alangli ha sining chedamlo pu alam ilitum non het jong ta chethanlo. Inglong pulo tangte don atum mathanon. Ilitum aphuchong alongsi kedo nangji atumlo. Arnam akanghon aphuchong alongsi ilitum kadokave ta do nangpo, hadaksi ilitum Arnam pen chingki nangpo, chethan nangpo. Jo lapuson. Lasi, kosonsi ilitum lapuson akam non ta keklembomlo. Hemphu Jisu Christ vangthuji pu alam do ke mati di. Lasi mo kevangji ahut ta dopo. Bonseta laso aphrang ta alangli ilitum along vangbom. La Olive anglong along, atheke dovan dopat along alangli nanghirbom. Arnivang ta nanghirbom. Arnivang ta vangbom. Atheke ilitum Eucharist kangthir dovan dopat along kethok kejir aphongtin ta Hemphu Jisu Christ evangpi. ilitum along nangkedodunji aphansi alangli kevang. Ahut isi alangli asangho atum aphan kipu alam do, neli nanglitum aphan nangpajangrere puke mati di, nangpajangrere. Lasi nangdodun klung alangli, Eucharist kangthir pensi alangli ilitum along nangkedodun. Don atum, ilitum la kadokave akam matha peme pen le ning chibi lonang, lapen alam ateng ilitum klem lonang, dam lonang. Arnam, atheke po Arnam, alangli sopo Jisu aphan pereng thulo, lapen alangliphan ha alangli along chepon thulo, hadak sining along Arnam ar-e si alangliphan pangnilo, lapen alangliphansi jakong horang anta pidetlo pu alam Paul sangho kangthir Ephesus asor aphan ketok akido, atheke pini kaporhi, di pini akaporhi, adunthu akaporhi along ilitum aphan ekethan do. Langtha, Hemphu Jisu Christ alongsi kadokave ajakong anta dopetlo. Alangli jakong pharo jakong suri kedopet abangsi ilitum aning arlo kevang. Eucharist kangthir pen ajok alangli kevang. Lasi mathatha, alangli le ilitum along vang, arni vang vang pulo tangte, pharo pharo suri suri ahirjume pensi alangli ke ilitum along kevang. La-an ahirjume ke-ong ilitum aphan ipiji. Lasi alangliphan arni vang Eucharist kangthir, karkli kangthir along kachetongdun pen ilitum alangliphan kedengji aphan bor-i hur lonang, kirsan hur lonang. Non lapen mo Hemphu vangve tik adak pilo keklem nangpo pu alam mo het ta ilitum chethanlo. Non neli thihek pen rui thudetlang, ilitum pirthe adang dam nangpo, birta keme pachethang nangpo. Laso ahukum ke sodak ilitum keklem vek nangji akamlo. Lasi don atum, thek-an pen, un-an pen, ilitum Hemphu abirta keme, Hemphu achala keme pirthe pachethang pi lonang. Alangli birta keme ke monit atum kejok kelong-iji abirta. Lasi, laso abirta ke ilitum thanvek nangpo. Elam pen non, ekam pen non, ilitum than nangpo, mili le pin pensi ilitum than nangpo, pherere pin pensi ilitum than nangpo, lapen ilitum apor tame, aporpe tame, la Hemphu abirta keme ke pachethang vek nangji pu ining cherot kut pen le ilitum kroi lonang, lapen kekroi ateng le ilitum klem lonang, dam lonang. Jisu Christ aphan ronang.